ai peita ia unei o te whaalangolango ia te oe i o vai o te whape atu o e lava lo utua o lo yo a ao waso ia e lave i mai a te au ai lima o e ita mai ma e ua tuli loa mai a te au. But as for me, I trust in you, O Lord. I say you are my God. My times are in your hand. Deliver me from the hand of my enemies and from those who persecute me. Hallelujah, hallelujah. Glory to the name of Jesus. We return to you this morning, Father. Praises, honor, and glory to you. For your love endures forever. Your divine protection and divine covering upon us all. We thank you and we affirm you and we ascribe you, God. Hallelujah. Whawhetai lea tua. Ono le nei fo ia manoa woto e au meia ia i mātou. E whasoa ai le whina ngalo pa ia o la wofio. O le tala le leile o lo malo. La mātou te talo. E whapa ia ina le nei fo ia o unanga. Whau uina le mātou tala talanga. Tau so ina i mātou le toto le tamai māboe. Whama maina fo ili nei au wala o so ta inga ua mātou whaonga ina. Au wā le whaso ina o lo whina ngalo. Ia whamanuia i e whaiona mātou mafuta e le nei tae au fau ai au mātou ngofie. Ia i ufo ili nei Paul Kalama le fia ma le manuia ma le saonga le mua. For ye le vi inga ya to Yesu lo mātou o li i le whaola. Amen e ma amen. I sing praises to your name, O Lord. Hallelujah. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing glory to your name. I sing glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing honor to your name. I sing honor to your name, oh Lord, honor to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing honor to your name, oh Lord, honor to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I
I sing holy to your name, O Lord, holy to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing holy to your name, O Lord, holy to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. Yes, Lord. Hallelujah. Your name is holy. Hallelujah. Your name is great. It's a beautiful name. It's a Glory. lovely name. Glory. It's a holy name. Hallelujah. It's a name above every name. And we Hallelujah. give glory and honor Blessed be your holy and name. praises Yes. to your name, Jesus You're Christ. worthy to be praised. Blessed be your name. Hallelujah. Baruch Papa Shem Adonai. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. Yeshua HaMashiach. Glory. Glory to you in Jesus' name. In your name we pray. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Yeah. Evi ia le tua a whamanuina o le suafa. I lava on whai mai pese o le suafa e pa ia, o le suafa e mamalu, o le suafa e sili sili, o le suafa o Yesu Keriso. I suafa o malava le langi ma le lalo langi, o le suafa o wha sili sili ina e le tua. Wana ia whaia le mea sili sili o na le lei, mo le tangata soifua ma le nei lalo langi. Rei te si taulanga e sili atu na ilo le taulanga na whaia Yesu. O le taulanga e matautia, o le taulanga e mātango fie, o le taulanga e taunga tā. E wai e whaia, ma whapena o na whaolaina ilo o tātu wanganga. Yeah, greetings to our family, Global Kingdom TV channel from Auckland. Yeah, the ia le tua tātou whailoai. Nei tae au, ia whape fo ia. Ngai alo apu ina mo alo apu my mascot ya vi ia le ali. Blessed be the name of Jesus. Ele lei lava le tua i te mi uma maso uma. Amen. Ya ole am tanga neva yaso nei nane ole nei tae ao ole tae ao sa pati le la foi tu vai ole si tu le ia ole tau fiafi. Ai vi ia le tua o lo fa soa mai pe on manuia. I tātou whaafitai whoi ua mātūti munga ma whapena whoi na whaititia tā whenga malolonga si o tātou ai au kilani i avi ia le atua i lana puipuinga i loutou soifua i le tātou iai nei whoi vai tau i whesoua inga o le wholaunga o na o whawhita uri i whawhela vei o le nātura i ai whaafitai le atua po ālava me tupu o lea lava e mau loutou whātūtuanga o la tātou whaamue moe a te ia, amene, ia, whaafitai ei le li. So ala nei tae au le amatanga o le nei vai aso. Mai le mareko e whaalon whai upas fulma le iwa. Whaapelon whai tauina. Au le loto popole i mea o le nei lalolangi. Ma le pepelo o le oa. Ma le tuina nau inisi mea. O atu i to tonu o le loto. O fetina ina ai le upu o na le fua mai lava lea. But they start worrying about the needs of this life. They are fooled by the desire to get rich and to have all kinds of other things. The message gets choked out and they never produce anything. Amen. Worry less and trust God more. Ia ave ese le popole ma ia whaititia le popole. Ai ia whaamoe moe i le atua. Amen. O le mea le komoni tangata ola uma le lalolangi ngi. O le ale langu o lou pau tu lou
enga uri mu sama pae e iai are kai mi ke popole ai. It's very common to all humans. Me le popole. O le a fo ile kele o loa ia mai se o le tulanga whamanu ia inga o e ngā luenga ma onga. Le malosi le kingo. Pala fo le career o iai po a vea o e ma CEO o assistant director. O le a le mawalunga ki o iai. Po le pale mia, le se kenge, po se ampasa se malo. There is a minute, there is a moment, there is a time ke le ngonga ingai wa makanga ye le mele o le popole lo loko. Amen. O le ala fai mai le fa marosita worry less fa la kiki fa kikia au le ko le aso la ke fe lo popole. Ai popole wala wale afa mingu ke popole ai po se mingu ke. Ai le me te tau ona fai ele kaka wainga e popole. O kala lea, o le maunga mareko, tau poe wha. O le wha makala i e mareko, le launga i e suhu, le pese launga wha kusa. O le whatu na lulu ina i kua inga ele e wha. O le ala e wha whonga mai, o whai kaore whai upas fulu iwa. O le aka e amaka mari suma le valu. O le wha pēr whai upas suma le valu. O i lato fo i sa lulu ina i le vau tui. O i latou ia e na whalongo le upu. O lea lae e whakakau iai. Ia le whakuunga pa u le vau kui. Usa o lae o lange le vau. A lae sa ua i kongu ma le mele pe o le vau fefe. O le vau e le whange. Koi ngā vau vua ngale e ke ruako e pipi i le uofu e kangoku pe e mageso. Ai ma kui ia. E unga e valua ai lo wae po lo pakua e lo lua ma foi e unga kupu mai le ngi ngai fa fika uli a maka mai ai le po e ua inga papala o le ala fa per tala Yesu ilanga fata oto malana la unga e fa pe malava le kangaka o kangaka le anga lu o fa o le lenga lulu ai it's like o le kangaka popole ele ola le leile upu o le loto popole i mea o le neila lo langi ma le pepelo o le ua whaalongo i le upu o le worry le mawhau i mea o le neila lo langi e le ngaka i mea o le lo langi le pepelo o le oa le ale winga le kala le pepelo o le oa usa lau fai mei e ka mau inga ke lengi au kupe bo so fale le lei mauangi au ka avale wa le leile maintaining o low health. Ke le koe ika. E whaavavau lo fia. A maua sau ko rua au le lei ma sau whangau a ka mamai. Wa ke le sau whangua wa maua lunga. Ia lau korea wa iai le kongo le malo. Kampangi ia po le ale meua la asia. O a veo e malo ia siri. Whamasingo siri. Se mingi skama se pale mia. Wa e mimika ai wa ielo ma fawawanga le. Ua e kau nguu le kau unga o me kau fia i le loko. O le mea mongi. E si se le mawhauwhaunga. O le ala e sosongi mai ia le awhionga pa ia le atue a te tātou le taiani. Mua. O le ale mea le nga ke ave se inga le upu le ngaluenga mana le upu le atua mai lo langa. Le pe i kau kala i pe i rife i le upu le li i le fatu le na lulu le meo le ngapa u le vautu i tui. Wana ka malo nga alu e lulu le faku. O isinga pa u runga le awala, o isinga pa u runga le mea papa, o isinga pa u le vau kui lea. O isinga pa u le o le ala whaakusa le whakunga pa u le vau kui. E pei ora ka ngaka ua whaalongo le upu. Ala e whaakumuinga le loko i le popole. Popole i lea. Popole i mea o le lalolangi ni ngei. Popole i ke ua le au langa ka ua whainga i le amwhea. I le universike ke ua le pasi. Popole ke ua le maua songa whale moku. Popole ke ua le maua songa ka wale fau. Popole ke ua i meika ngaka o lae saru o koka i runga le awala pe o lai ki ringi
popole ke wale mo e le coffee mo lungo le olanga ni ke wo fa mainga ko nga melanga le pe e mafuri e le ko kele le vai kimiringi e mafau i le faia inga the pride of life e mafau le been famous i meo le olanga ngai ka longa a onga fafiafianga e popole ngai ke wale au i o i perkangia ke wale au lungo le All Blacks pole kangaroo pole to Samoa e popole fo ngale meno le popularity o le ola ka ua ai ko sau le aka lungo le TV o sau lungo le newspaper o kalango ai ka ngaka pinga melanga le ve mai kal le loto popole i mea le neila lo langi langa o le ia le mafau ka ko a e malo se loto fa kaungi o fale fainga o ka vale o kua fōringa le leia la ei malava lava o lau whangau ele koe umar fia e whaava vauru fia ai makua la lafe Amerikala Yesu a mia la lo wola ngei e whai moa i ngāme whai moa i ngāme rongo wingar kala ele ma whai e kupe o le lalolangi ngei ma mea o le lalolangi ngei o ngā whaku mau lo fia mai ngei se yo o le whai ungo kausanga ma le o langa ngei e iai le mea e ma whai ai o ngā sustain le true happiness and joy within your heart. Io e iai ar facility o le mea le ngake ave se inga le upu le ngaru nga mana le upu mai ko kongo lo loko e pei o le kala foi upu le mua o lo popole fa pea o ele songi mai le tua o nga e manga koile e ke alua e pesu lau career ma me ia thinking e maua le melea o uma lo pole ele se mele anga le ola finau ele se mele anga le ola tauivi le ola songa me fai but auange ingalo ia ki oe ele ma fai o le mea le lalolangi nge you know things of this world cannot produce cannot give you the full satisfaction in this life. Io ele ma fai. O le ala ele ma fofoka ngaka. Wa le moile le. Wa nga le lua ku la moia ko ala alu. Alu ku ri singa luanga, sau ko ku ri singa luanga. Ku so ki a ko lu pe fanga luanga le aso. I ko kongo lusu fai ku la lua ko nga luanga fe meia. Ele la var ku pe fe meia. Ele me fai ka mai ki anga. Yes. We all feel that same feeling. I kai mingi le rolangi. Kau kar se fuanga. Mo ka ko le ngofo leila ia. Au o oi ngale se kai mi e ke ngofo la lo fai sau ka kalo anga pongi mai alu e ke ka wa i le falsa mai sau ke mafuka le ma fai sau marolo. Mafu mai wa too much worry. Malo mafofau ele ke a mai le tua ia oi. Ele amanga ia o ele tua. Me mo muanga ngalenga ke nga o ia le upu le tua mai ko kongo ka ko loku. Wa ka ko le malolo ai masie. Longa lua. O lo manatu le afa ye kelengi au kupe mangi au meo le lalolangi ni. Ua last no fia e o le fa va. But I want to remind you ele ma fainga kupu ele ma fainga fa mauki ngo inga nga mea. You know what? O le ale ke moi aulo, alunga i aulo, afu i aulo ma penginga makawa. E iai ia le vai pango le uolanga i ke popole. A wai ki ngā mai lolo kau au polo kuri vae, e ke whala hokua kau le leila uwa ai, wa ki ngā lou. A makalanga e, unga vili fo ba. E savali aku sa me sawa se ilo minomia kule mele, se ilo minomia kulo kau au. Se kui ia kulo pakua. E mafuanga e whenga. Wa makanga e whanongo inga wale aku a kolo maro su wale nombo lau whanongo ma lau waai ma lau whano ma lau maro si ma lau savani. Wa makalanga e kau polpole. Wa mga olola e vili le chipi. E su erfo mai. Se me se prescription. O le winga la tana. Ino we le ma fai e kupe ma le o le langi nge. O nga whaku maulo fia. E le ma fai. O le kele o mea ke maua. O kele foi ngā olo popole i le pui ngā mea. Ngā sa ngā kongua ngā. O le kele o mea maua
if you have lots, heaps, millions, you lima malo fale. Ia ke le fo nga o lau responsibility e ke va ai me uma fa penga and o le me fa mau ngia le ia ke kako. O le me mau ki ngoi kako. E le ma fai e me o le lalo langingi o nga faku mau le fia I o kako lo. E le pesenga sa if you have usu yasola, many people look for happiness, joy within their hearts. They think e mau ai fianga le o langa ngi entertainments, e mau ai ka longa pe mangu malo, a mangu malo le ia au o champingi fa pere it last forever. No. E le fa ka ko fia se mangu malo. O le mangu malo a ngafi e le fa pe o ku va so le la vai ke ku mau alo mangu malo. E ke ku malo ngai va so le malo les. E si va so malo les ngaka. E fisu ya fa penga. Ai wala ke fa mo o lo mangu malo ngai. E ku mau alo fia o le fa va. Le e fa mawinga le history. O le kausanga le ma le aso le ma le kaimilanga e mangu malo ai. Ai le ma whainga whaku mawinga le mangu malo ngalo fia. Langa a umalo le o langan ngi. E la le si ona I ku aku o le ku ngamau. E ke o I le si ku o le vai kafe. E le ma whainga e alu ma mea ianga e mawai. E whaku mawinga lo fia e le si ku. Langa a umalo le ola ngi. E le kua ka kou si ola whangoka. Le ola whonga le ku o ia lili ma kifi ma ari ao. Le ai le ku e kua I le ola it's either eternal life or eternal death. So ia manga kua la ia les le popole. Mai tala le mata ia ono fai upa konkon. One of the very popular verse I kong kuspa ia. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all things will be added unto you. Ia esa ili le malo le tua malana me tonu. Ona whapopu ina tua ile o ia mea umale ke popole ai. Lea kako ke popole ai. So ili tai aola le nei malamatanga le nei vai asu. Menge uke mao e whamakaku ia ke oe. Ia whamua o le tatalo. Ma le whaitau ina o le tuspa ia. Ia la vea le mea ngai le lisi o mana onga o le vai aso. Ma le aso. Mua ia e kakalo. Ma ia e whaikaua le awhiongo pa ia le atua. E maua mai inga se whaasingo ala. Se kaika inga le lei o lo mafo fomo lo lotu. Ma whaiki ki ai lo popole. Pe ave ese fo lo popole. Mana tua pe ona whaaso atu. O mea ia lua. E mafu ai ona ave ese le upu le atua me kako loko. E kai pe o le fatu na pa utono le la autu itui. Popole vanga le ke ufa pe. O le alofa mai le atua. Ma le popole ma mafau pe kele kupe. Ele koe umalo fia. E ai. E ke moe pengo pe fai chau moenga aulo. O lo moenga aulo fo aulo lau ai aulo. O spungi mai pue e fai eu como fanga aulo. E iai ia kai me o so fai e el melo le popole. Fa penga ia le tangata ua fa longo I le upu. Ai kupu pe longa loko ai le mausali le upu. Onga o le mafau ia. I meo le o langa le ngei. Ai le mafau le tua. Ai la ngonga le upu le tua I lo loto. Ia keu lo loko. Cultivate, digest. Onga fōlinga mai le oe. I fōlinga le te man le fina ngalo I le tua. Ia e so I fua I le aso. Ma le aso. Ia. May the Lord bless your heart. Worry less and trust God more. Amen. May the Lord bless your heart. Whaftaita ma, whamanatu mo le rita e aonga pa ia I mātou. Le mafua anga, e le ona le mausalila upu I o mātou loto. Ona o le loto popole I mea o le olanga le nei. E whapei ona e whatusa I le vau, I le fatu na pa le vau tuitui. O le ola le iai. Ia. Whamanuia I lo ainga, whamanuia I au tangata mau auna I le nei aso, mai se la matanga le nei vai aso, le lai tu o le vai tapo inga masauninga, ia anga le leila o fio ia I lato. Ia whape whala matanga o aonga le whanau le nei vai aso,
male nei aso ia ngalele ia ila tau ila pui ngai lungo le awala I tavale feo inga mai se o fale aonga ina ia mataina le fia ma le manuia vai wina fo le nei aso le manuia ma le saunga le mu fo ia le vi inga ia te fa fetai tele lava Yesu o le faola tanga le maliu ma lo te tu ma lo toto na malingi wa vea lava lea ma sao fanga ayo mātou loto I le manuia o lo e fa o le tapena ina mo I mātou I le aso ma le aso ia fa manuia ma le nia tunu misa le nia ai ia fa pe fo I le lalo lagi atoa ma si o mātou tunu o Samoa mātou wala au e ala I lo suafa Yesu amene ma amene praise the Lord ia ia le atua le nei tai ao fa manuina fo I lo na suafa fa tai fo Tatu ainga o e sa foi tatu mafuta I le tai ao tatu ainga le Global Kingdom TV channel from New Zealand ya malo Pastor Mike ma futua Sarah malo nga lue ya le tua e futua Marisa wale te tu ave se montafa ya mai au kilani ya le li ya foi le tua ne aso I futua Miriam Ericksona la toa o mare mafuta le ni tai au fa pe foi lenga o apu le moa ya ma futua so malia fia mai vai lima I Samoa ya me se foi le futua ya Taiana Pio mai au kilani ya nisi te ole tau tu ele matou ai ale sa mafuta mai may the Lord bless you all se uso ya from Sanga Church efu mai Melpone ya ia lava le tu church tai wala fai mai foi nei tai au pe foi futua ya tu matamua mai au kilani ya familia le tu ya tu fa pe foi yo nga ya la ulu ya anga le I fe au mutiute o fe nga yai am tanga o le nei vai aso ya sei silava sa mai moida o le tau tu yai la matu tu. May the Lord bless you all in Jesus name amen and amen.